Herkese merhaba. Bugün size bir tarif vereceğim yine. Ama bir tarif değil, daha doğrusu bir ilaç vereceğim size. Bu benim 4 yıldır kullandığım bir şey. Yine şu sıralar kullanıyorken dedim size de anlatayım, size de faydası olsun. Ben 4 yıl önce bir hastalandım. Grip oldum. Normal bildiğimiz grip oldum. Öksürüyordum işte, hastaydım, yorgundum filan. Sonra bir hafta, 1,5 hafta sonra yorgunluğum, hastalığım geçti ama öksürüğüm asla geçmiyor. 1,5 ay boyunca ben öksürdüm. Sürekli öksürdüm ve hani o zamanlar tam sınav dönemiydi. Kütüphanedeydim. Kütüphanede sürekli öksürüp duruyordum. Herkes de benden çok rahatsız oluyordu. Oradan çok iyi hatırlıyorum. Artık bir çözüm bulmam gerekiyordu ama ilaçlar işe yaramıyordu yani. Hani öksürük ilacı içiyordum ama öksürüğüm geçmiyordu. Ve gerçekten hasta gibi değildim. Hani deli gibi öksürüyorum. Gerçekten ciğerden öksürüyorum ama yok, hasta değilim. Neyse. Sonra artık dedim bir çözüm bulmam gerekiyor. Anneme söyledim. Anneme hani git aktara işte bir şeyler sor dedim. Çünkü yani ilaçlardan bir fayda göremedim. Annem de aktara gitti. Aktardaki adam da bunları önermiş. Bu karışımı yaptım ve 2 günde geçti. Zaten bunlar doğal şeyler. Keçi boynuzu özü ve zencefil var burada. Ben keçi boynuzu özünü hani o zamana kadar hiç gerçekten denememiştim. Çünkü hiç karşıma çıkmadı. Böyle bir şeyin varlığından falan da haberim yoktu. Tadı pekmeze benziyor yani. Kötü bir tadı yok. Tatlımsı bir tadı var. Balgam söktürücüymüş bu. Doğal bir antioksidan. Ayrıca grip, nezle falan o gibi hastalıklarda da yine içiliyormuş. Ama ben o zaman ilk defa duydum yani. Hiç bilmiyordum. Bunun varlığını bilmiyordum. Zencefili zaten hepimiz biliyoruz. Zencefil hasta olduğumuzda çaylarımızın içine koyduğumuz. Bu toz zencefil bu arada hani biliyorsunuzdur zaten. Çaylarımıza katıyoruz. Doğal şeyle falan, balla falan karıştırıp içiyorduk yani. Ama bununla karıştırdığımda daha büyük etkisini gördüm. Zaten bu da bağışıklığımızı güçlendiriyor. Solunum yollarını açıyor. Grip falan gibi hastalıklarda zaten kullanılıyor. Ve öksürüğü kesiyor zencefil. Ben bunu denedim ve çok hızlı geçirdi. Şimdi sizinle beraber de yapalım. Yani şu sıralar hasta değilim yine. Ama bir yorgunluk, bir şey var yine üzerimde. Sadece hasta olurken kullanmanıza da gerek yok. Yani şu anda hasta değilim dediğim gibi ama ben sabahları yapıp içiyorum. Bir kaşık içiyorsunuz yani çok da bir şey yapmıyor. Yani bir zarar yok, sonuçta doğal şeyler bunlar. Ee, tadı çok... Tadından nasıl bahsedebilirim size? İlk içtiğimde kusacaktım. Hani bundan 4 sene önceden bahsediyorum ama. Zencefili o zaman zaten o kadar çok sevmiyordum. İlk içtiğimde böyle hemen ardından böyle lıkır lıkır su içiyordum. Ama şu anda içiyorum gayet. Yutuyorum. Hani hatta tatlı geliyor yani. Hoşuma bile gidiyor yani. Hani zevkine tutup yemem ama kötü bir tat olmuyor açıkçası. Ee, yarım tatlı kaşığı zencefil alıyorum. Bir tatlı kaşığı da keçi boynuzu özünü alıyorum. Herhangi bir kapta karıştırabilirsiniz bunları. Ben bu arada nereden bulabileceğinizi söyleyeyim. Keçi boynuzu özü bunu Migros'larda, Pehlivanoğlu'nda falan var. Ama Pehlivanoğlu İzmir haricinde bir yerde yok galiba, bilmiyorum. Marketlerde var keçi boynuzu özü. Bunu bulabilirsiniz. Hatta direkt bunu bulabilirsiniz. Bu 8 lira veya 13 lira. İkisinden biri. Çünkü ben bunu alırken bir şey daha almıştım. Ama hangisinin fiyatı hangisi hatırlamıyorum. O aralıkta bir şey fiyatı. Zaten zencefili hem marketlerden de bulabilirsiniz. O baharatların satıldığı yerlerde var. Hem de aktarlardan bulabilirsiniz. Keçi boynuzu özünü ben daha önce işte annem aldığında aktardan almıştı. Böyle kocaman bir şişeydi o. Ya o kadar çok gereksiz geliyor bana. Mesela o bozuldu yani uzun süre ben bir şeyleri kullanamıyorum. Tarihi geçmese bile çok uzun süre kullanamıyorum. Onu çöpe attım. O yüzden böyle küçük küçük alıp kullanmak daha mantıklı. Onun zaten fiyatı 40 lira gibi bir şeydi. Bu daha uyguna denk geliyor. Bunu ben işte ilk markette bulamadım. Aktara gidip alacaktım orada. Sormaya gittim. Adam zaten bana şey dedi, başka bir aktar bu. Bunu her gün bir kaşık iç yani, bu bağışıklığını güçlendirir. Şu anda hani koronada varken bağışıklığını güçlendirmesi için iç demişti bana. Ben zaten seviyorum böyle şeyleri, içiyorum yani. Şimdi bunu karıştırıp içeyim artık. Size anlattım. Yani öksürüğünüz varsa öksürüğünüzü çok hızlı geçirir. Yani mutlaka öksürüğünüz varsa kullanın. Boğazınızın böyle kötü olduğunu hissettiğiniz anda kullanmaya başlarsanız çok daha hızlı bir şekilde hiç oluşmadan öksürüğünüzü geçirir. Şunu karıştırayım. Görünümü şöyle şu şekilde bir şey oluyor. Macun gibi. Bunu içeceğiz.
Dediğim gibi hasta olsanız da olmasanız da içebilirsiniz. Öksürük hissettiğiniz anda içebilirsiniz. Yani şu anda korona da varken ben böyle çok fazla tik oluyorum artık. Böyle boğazım birazcık ağrısın, hemen diyorum acaba korona mı oldum? O yüzden gidip içiyorum ve tadını da baya baya aldığınız için korona olmadığınızı anlıyorsunuz. Size faydası olur bence için. Bence korona olan da içebilir bu arada. Sonuçta doğal şeyler bunlar. Zaten zencefilli çay içiyorlar yani. Bunu yiyorum. Bunlar da ziyan olmasın, bunları da yiyeyim. Şifa. Umarım rujumu da yememişimdir. Yani gördüğünüz gibi öyle yerken çok da şey yapmıyor. Çok da ay midem kalktı falan olmuyor ama yalan söylemeyeyim, ilk başlarda. Ya bundan 4 sene önce midem kalkıyordu. Sonra alıştım. Yani her gün içerseniz alışabilirsiniz. Bir de yani bir saniyede yiyip yiyorsun, yutuyorsun. Üzerine su filan içerseniz zaten tadı geçiyor. O yüzden bunlar sağlıklı şeyler. Kendinize yapabilirsiniz. Bağışıklığınızı güçlendirebilirsiniz. Koronadan bu şekilde birazcık en azından kendimizi koruyabiliriz. Umarım hepimiz sağlıklı oluruz diyeyim madem. Böyle bir şey vardı elimde ve gerçekten faydalı bir bilgi sizinle paylaşmak istedim. Kendinize çok iyi bakın. Abone olursanız, deneyip yorum yaparsanız, yani deneyip öksürüğünüzü geçirirse yorum yaparsanız çok sevinirim. En azından herkese böyle yayılmış olur. Sizleri öpüyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.